Mendengar kada memerlukan jarak jauh kah parak kah tatap sidin mendengar beda lawan kita. Pendengaran kita ini kadang-kadang parak din misalnya mendengar, apalagi jauh jadi napa aja kawan mengiau ya. Kada mendengar napa. Dan Allah ini mendengar kada perlu bahasa. Karena apa? Karena bahasa itu ulahan sidin berataan. Kalau kita mendengar perlu bahasa, niat hadir ke sini nih, nah pasti mendengar sidin. Nah, sidin mendengar karena apa? Karena menulis anak kebajar kita tadi. Nah, jadi Allah itu beda pendengaran lawan kita. Amun kita mendengar tadi lawan bahasa, tapi amun Allah Subhanahu wa taala jauh kah parak kah di manakah tetap sidin mendengar sampai ke dalam hati, tahu sidin hati. Nah, jadi hati-hati nang katuju mengeretek begeretek di hati yang kada baik di hati. Nah, karena apa? Tuhan itu mengetahui segala-galanya. Dan diantaranya lagi sifat Allah Subhanahu wa taala itu bersifat basar. Artinya besar apa? Artinya melihat. Allah itu melihat kada sama lawan kita. Amun Allah melihat kada mahajatakan mata sidin. Amun kita mahajatakan mata. Bahkan sidin kada perlu lawan cahaya yang ada di dalam mata. Dan sidin itu kada perlu lawan cahaya yang ada di luar mata. Dan kada perlu lawan jarak. Dan yang dilihat Allah ada hanya benda, namun sampai suara bunyi, namun kita ini saraba kekurangan, sarabanya lama. Kenapa dalilnya? La haula wala quwata illa billah. Tiada daya, tiada upaya melainkan Allah. Jadi kita ini melihat mahajatakan mata, mahajatakan cahaya yang ada di dalam lawan yang ada di luar mata, cahaya kita nih. Contohnya aja nah, kayak orang bular matanya. Nah, ini tuh nah berisi mata, cuman cahaya di dalamnya tuh kada aktif gesan melihat. Nah, dan kita ini nah melihat menghajatakan jarak, harus parak. Nah, harus parak dulu melihat, hanya kita pinanduk lawan orang. Nah itulah. Jadi, napa? Makanya berkat cahaya tauhid, berkat cahaya pinandu kita lawan Tuhan. Berkat cahaya tauhid kita pinandu lawan sifat Tuhan. Dengan cahaya itu pinandu dengan kebaikan-kebaikan Tuhan, pinandu dengan kebaikan manusia. Nah, terutama manusia ini adalah Nabi Muhammad SAW. Pinandu kita berkat apa? Berkat ilmu pinandu lawan Nabi Muhammad. Al ilmu nurun, ilmu itu adalah cahaya. Nah, jadi jelas beda penglihatan kita nih lawan Allah Ta'ala, beda. Lalu kita ini merasakan diberi melihat, alhamdulillah kita ini diberi melihat. Nah, berkat melihat ini kita gunakan gasan hati supaya apa? Supaya hati kita bercahaya. Nah, kita arahkan bala lihat hakikatnya. Hakikat itu nah di dalam hati ulahan Allah, kita nih boleh lihat ulahan Allah. Nah, saya kira menambah yakin kuat di hati kita cinta lawan Allah Subhanahu wa taala, hakul yakin, sebenar-benar yakin. Nah, sebaliknya apabila kita salah menggunakan penglihatan, apalagi melihat yang kada baik, yang haram-haram baik secara nyata, gambar atau film dan sebagainya, maka manisnya ibadah kita itu nah dicabut Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah min jalik. Bawit kada nyaman menjadi cabut Allah Subhanahu wa ta'ala itu. Bacaan kada nyaman, menuntut ilmu kada nyaman, semuanya kada nyaman. Kenapa? Karena kita salah menggunakan penglihatan yang diberi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan Allah melindungi lawan kita, apalagi kita ini akhir zaman, kitanya aja lagi menjaga dan menyikapinya kayak Pak. Mudah-mudahan kita selalu di dalam jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Amin amin ya rabbal alamin.
dan imbanya. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala itu melihat perbuatan kita yang ada di dunia ini. Nah, seberataan, maka jangan sampai kita salah gunakan tadi. Imbas sudah basar napa kalam. Artinya kalam ini Allah Subhanahu wa taala itu berkata-kata atau perkataan Allah, laisa kamislihi sayun. Jadi kada sama perkataan makhluk. Nah, perkataan Allah ini sidin kada bahuruf, kada bersuara. Nah, kada bersuara. Kayak Bang itu ngarannya, bila ada samawan kita, Allah itu berarti kita ini berisi Tuhan. Nah, ngarannya mustahil sidin bilangnya sama lawan kita. Artinya tuh lain Tuhan sidin bilangnya berkata-kata. Berkata-kata lawan sama lawan kita kayak itu nah berkata-katanya. Jadi Allah itu berkata-katanya kenapa? Kada berhuruf lawan kada bersuara. Nah, bukti Allah itu bersifat kalam. Kita sembahyang. Nah, sembahyang ini suruhan siapa? Kita belajaran suruhan siapa? Kita puasa suruhan siapa? Zakat suruhan siapa? Nah, lawan naik haji suruhan siapa? Nah, semuanya apa? Nah, jadi nang basusuruh itu mungkin kasiden itu bisu. Nah, kadang masuk di akal menang basuruh-suruh itu bisu. Maka nang disuruh ini manusia, jin, tumbuh-tumbuhan, binatang, semua diperintah Allah Subhanahu wa taala, ma khalaqal jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan beribadah kepadaku. Semua itu diperintah Allah Subhanahu wa taala. Maka mustahil bisu nang memerintah ini. Nafsiyah itu sifat Allah Subhanahu wa taala yang pertama wujud. Yang salabiyah itu kidam baqa mukhallafatu lil hawadisi yang mau binafsi wadaniyat itu labiyah. Dan ma'ani ini 7, kudrat, irdat, ilmu hayat sama besar kalam. Nah, manawiyah ini sisanya selanjutnya kan muridun qadirun, muridun alimun, ayun samiun basirun mutakallimun. Ma'ani itu, jadi ma'ani lawan manawiyah ini hakikatnya sama aja. Ma'ani itu sifatnya, maksudnya sifat itu sudah berdiri pada zat. Sifatun qaimatun bijatihi ta'ala. Nah, sudah seasalnya aslul asya. Kalaunya manawiyah tadi zat yang bersifat ma'ani. Nah, jadi ini talazuman. Nah, contohnya. Nah, itu nah contohnya tadi. Jadi manawiyah itu adalah yang sudah pasti daripada sifat yang tersebut. Maka nama-nama Allah yang 99 itu nah sudah menunjukkan sifat-sifat sidin. Sidin bersifat latif,